petite sortie sur les terres publiques. Je suis pas dans la ZEC. Tout près d'une ZEC quand même. Fait qu'il m'en allait me promener aujourd'hui un peu. Pas beaucoup parce que, encore une fois, c'est la chasse. Chasse à l'orignal, à l'arme à feu. Fait que. Faut pas aller faire chier les gars, hein. Fait que ça, faut faire attention. Non, je suis arrivé hier soir, vendredi. Je me suis installé. C'est quoi, il chauffe, c'est pas très chaud. Non, il doit faire 0 actuellement. En tout cas, du moins, c'est ce qu'on annonçait. Puis je le crois. On est bien là, c'est frais. Un petit peu de givre à certains endroits, mais on est bien. Fait que non, ça, je suis arrivé hier soir. Commençait déjà à faire noir. Fait que le temps de m'installer et tout, j'ai rien filmé. Là, ça valait pas la peine. Fait que je vais être un petit feu, souper. Puis après ça, on s'est couché assez tard. J'étais avec ma fille aujourd'hui, dans la fin de semaine. On a décidé de faire une petite sortie. Puis avec cette fois-ci Yoshi. Puis lui, j'en ai moins souvent, c'est un Jack Russell. Il s'appelle Jack. C'est l'heure du café.
Jack, attends là-bas. Ouais. Embarque. Ouais, embarque. Allez. Ouais, gentil. Hein? Ah, encore une fois, un bon paquet de bois. Juste pour une soirée, mais ça fait tellement froid que je veux chauffer. Hein? Ouais, on va chauffer, hein, Jack? Ouais. Tu fais la patte des airs? Hein? Tu fais la patte? Ouais. On va aller se promener un petit peu. On va aller là-bas. Hey, Josh, ouais. Je pense que ma fille est bien à l'intérieur. À la chaleur, le petit poil. Puis moi, je suis bien à l'extérieur. Ça peut pas être mieux. Dehors, à couper du bois, à respirer. Les odeurs de l'automne. C'est vraiment cool. Aïe. Ouais, fait que là, j'ai pas pire de bois. Mais j'ai quand même du bois assez humide à travers. On va peut-être me repogner d'autres bois tantôt. Parce qu'il m'en reste pas tant.
On en emmène tout le temps. Puis là, il me reste à peu près la moitié de ce que j'avais emmené. C'est pas énorme. Lui, il est sec, par contre. Lui, là-bas, ben, je dirais qu'il y a 3/4 qui est quand même pas pire sec, mais c'est pas des gros morceaux, puis ils sont secs, solides, mais ça va brûler. Comme ça. Là, j'ai vu un bon morceau d'arbre. Il y avait un arbre là-bas à l'entrée du terrain que je suis. Il était quand même assez gros, fait que probablement qu'il est sec. En tout cas, j'espère. S'il l'est, je sais ce que je fais avec. Hein? Il vient de finir là. Fait que on va aller voir ça dans pas long. Oui, écoute. Crise de tête de cochon. Écoute pas. Ah oui, Jack. Jack Russell, race tripante, mais calvaire, ça a une tête de cochon des fois.
Hi boy, c'est baveux. Ouais. Yoshi, t'es dans la pire partie. On va aller avoir plus frais que ça. Ouais, il fait pas si froid. T'as vu, il est pas vite non plus. Exact. Yoshi, non, non, non. Yoshi! Ah, il va peut-être boire. Ah, il y a un coin de feu. Hein? Il y a une place pour faire un feu. Il a passé en dessous du pot. Ouais. Au bout de l'eau. Ouais. Ça n'a pas duré longtemps, mais il y a eu 3-4 lichettes. C'est tout sale, bébé. Ah ouais, là, C'est les lourd, enfants. un casque, hein? C'est lourd, oui, c'est lourd. Moi, t'aurais pu l'enlever. Pense à ça. Je vais l'enlever, moi.
Mais tellement ça, mettre puis enlever ça que... Elle est chaud. On va enlever ça. Un petit porc barbecue qui est mariné avec les oignons. Avec des petites pâtes. Bien simple, mais bon. Le soleil est parti. Il est 5h20 à peu près. Peu de soleil. Mercure qui baisse. Il commence à faire fret. Toi aussi, tu veux des porcs barbecue? Ouais. À soir, on mange en dedans. On veut manger chaud. Hier, on a mangé frette. Un petit brouillard ce matin. Petite brume. Bon ben, c'est un départ. Fini le week-end. Un jeu chaud, fini. Ouais, on s'en va. On va bientôt.